Diyos marahin na aga sa inumatugang, matindog po ang gabos, asin po na niya ato ang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered their beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed, let the lonely know the comfort of your love, assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners, With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases, Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior, Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming bibibirikan kundi ika mamamoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Sa giraray Diyos maray na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eukaristiyang waya na aga, ipinapanungod sa mga kahagadan kan mga minasunod pasasalamat ni Tony Cuwa and family, Helen Miralles and family, Jake Rodrigueza, for passing the licensure examination for teachers, dulot ni Marivic Balingit, siringman pasasalamat ni Ning Chato and family, Elvira Apuya and family, Carretero family, Sabrina Santillan, Cabrera family, para man sa full recovery ni Marilu Azopardo, pasasalamat ni Christine Molo, Sirimang Kanchan and Di Vera family, ni Almira Binos, ni Rolando Chua and G family, ni Julia and John Ray Duran and family, asin man sa guardian Munyan Aldaw, dulot ni Michael Ferdinand Licop, para man sa continued studies ni Nika sa Ligaspi, dulot kan sarong anonymous, igwa man na special na kahagadan si Josel Asaituno and family, para man sa good spiritual and physical health
and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Iguan man na special na kahagadan si Rosa Tang Lee asin Anvale family. Para man sa safe trip ni Archie Siring Manijen. Para man sa total healing ni Mark Joshua Chato. Dulot ni Ning Chato and family. Para sa good health ni Sabrina Santillan. Siring man ni Alexus Nicolas de Luna. Asin isguan man na special na kahagadan si Almira Binos. Para man sa healing ni Noel Odinio. Asin, igwa man na special na kahagadan si Baby Mulet, Mr. Baby Mulet. Pasasalamat man ni Aida Grifaldo. Asin, igwa man na special na kahagadan para kay Nico J. Vincent Gaviria Tibar para sa iyang NX3 exam sa July 6, dulot ni Fe Tibar. Pasasalamat man ni Paula Marie Perillo and family, asin kan Naive family. Para sa kapahingalawan kan mga minasunod na kalag, Danilo, dulot kan sa Nyosa family, Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. Para sa kalag ni Manuel asin Jesusa, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Siring man kay Danilo, dulot ni Cathy Tuazon. Sa kalag ni Juan Gloria, dulot kan Asupardo Cantara family. Sa kalag ni Froilan Erlinda asin Josefino, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Elena, dulot ni Cora Batas and family. Kay Eugenio asin sa gabos na kalag, dulot ni Helen Miriales and family. Sa gabos na kalag, dulot ni Ning Chato and family. Sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan ni Sabrina Santillan. Para man kay Hiloisa asin Alfredo, dulot kan Cabrera family. Sa kalag ni Noel, dulot ni Marilu Asupardo. Para man kay Charlie asin Ragabos na kalag, dulot kan De Vera family. Kay Oscar ni Charmy Milante. Sa gabos na kalag ni Ana de la Paz. Kay Jose ni Mr. and Mrs. Donier Altavano. Siring man sa kalag ni Sixto, dulot ni Irenea Garingan family. Kay Mariano asin Evelyn, dulot ni Joy. Sa kalag ni Luis, dulot kan Aitonas family. Siring man sa kalag ni Divina sa iyang birthday in heaven, dulot ni Hana Lawut. Asin sa kalag ni Aaron, dulot ni Kanayve family. Siring man kay Alexander, dulot ni Andre and Lot Garcia and family.
Ngunya na aldaw po ipinagseselebrar niya to ang kapestahan ni Santo Tomas Apostol. Matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran kanama kan aki asin kada Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, mantang kita nagkakatiripon sa rong pamilya sa pagtaok otras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, pet sa 3 kan bulan na Hulyo, sa tuya man pong ginigirumdom ang kafiestahan kan saro na apostol kan sa tuyang kagurangnan si Santo Tomas Apostol. He is known to be the doubting Thomas. Initially, he doubted about the reality of the resurrection of Christ, but later on, his doubts led him to become one of the greatest proclaimers of faith sa iyang mga tataramon na, my Lord and my God, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Not only that, he became one of the greatest proclaimers, not only of faith, alagad, pagbalangibog kan pagtubod na ini sa kinapan. And so he's one of the apostles who went out of the Roman Empire and he went as far as India. Kaya siya pinagkukonsiderar na patron kan India. So hagadon niya to ang sa indang tabang, pamiti as in intercession, tanganing kitaman maging kasangkapan kan sa tuyang kagurangnan sa pagpahayag as in pagproklamar kan sa tuyang pagtupod. Ngunyan midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, ang aning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga, katulinongan, sa mga tawong marahayan buot, inoomaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hading langit non, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama,
kahiraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kay iba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na mag-ugma sa kafiestahan ni Santo Tomas Apostol. Tanganing danay kaming tabangan kan sa iyang pag-ampon, asin kaming nagtutubod magkaigwanin buhay sa ngaran niya, na iyuman sana ang nagmidbid sa kagurangnan. Si Jesu Kristo na sa imong aki, siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya kamong mga pagano, bako ng mga dayuhan, o nakikihimanwa, kundi kapwa syudadano, kaiba kan mga banal, asin kaayon kan pamilya nin Diyos. Kamu man pinatindog sa pundasyon na ibinugtak kan mga apostol, saka kan mga propeta. Naan gapong patugmadan, iyo ini si Kristo Jesus mismo. Huli ka iyan nagkakasurog po na ang gabos na kabtang kan edifisyo, asin nagiging sarong banal na templo nin kagurangnan. Huli man kan sa indong pakisumaro ki Kristo, kaibaman kamo nindang naging kabtang, kan erokan nin Diyos sa iyang Espiritu. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, ipaghulit nindo ang marahay na bareta. Umawo nindo ang kagurangnan, kamo gabos na nasyon. Umawo nindo siya, kamo gabos na banwaan. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, ipaghulit nindo ang marahay na bareta. Huli tadakula ang danay niyang pagkamot sa to. Asin ang pagkaimbod nin kagurangnan, magdadanay sagkod pa man. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, ipaghulit nindo ang marahay na bareta. Matinog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa ido, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Tomas na inaapod na kambal, saro kan 12 disipulo, dainin da kaiba kan mag-abot si Jesus, kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo na hiligdian kagurangnan. Alagad sinabihan sila ni Tomas, sagkod dai ko nahihiling ang labot kan mga pako sa saiyang mga kamot, dai asin ikalaog dyan ang sakong muro, dangan ang sakong kamot sa saiyang hirog, dai ako matubot. Pakalihis ni sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog sa Jesus, puminatahaw sa sainda, sa kanagsabi, mapa sa indo an katuninongan, dangan sinabihan niya si Tomas, hilga, an sa kong mga kamot, asin bugta ka digdi an sa imong muro, dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog, day ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, huli nahilig mo ako, paladanan mga minatubod, maski dai nakakahilig sa ko. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta, kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Good morning. Sabi ko sa pagpuon kan Santa Misa,
Pinagsaselebrar mo niyan yato, petsa 3 kang Hulyo, ang kapiestahan ni Santo Tomas Apostol. Thomas Didymos. Sa Aramaic language, Didymos means twin, kambal. Sa Grego, ibig sabihin, Tomas. He is known to be the doubting Thomas. Ang Tomas na nagduda sa realidad kan resurrection kan sa tuyang kakurangan. Kaya nga ninadangog tadigdian sa iyang mga tataramon, digdi sa Ebanghelyo sagkod, dai ko nahihiling ang labot kan mga pako sa iyang mga kamot, asin dai kalaog dyan ang sa kong muro, dangan ang sa kong kamot sa iyang hirog, dai ako matugot. Iyan supagduda ni Tomas. But later on, kang personal niya nang nainkwentro sa tuyang kagurangan after the lapse of 1 week, na kung sa'y nagkatiripon giraray sa mga disipulos, sa laog din sarong harong, asin tinaraman siya kan mga tataramo na inikan sa tong kagurangan hilnga, an sa kong mga kamot, asin bugta kadigdi, an sa imong buro, dangan laugan an kamot mo, sa sakong hirog, kay ka magduwa-duwa, o di magtubod. He later on became the greatest confessor of faith with the words, kagurangan po, asin Diyos po. Madali kitang maka-identify digdi kay Tomas. Minsan, kadakol man kitang pagduda sa buhay. Anagom na babae, nagdududa sa agom na lalaki. Sabi kan barkada ko, happy wife, happy life. Pero happy husband, suspicious wife. Pag maugmada ang agom na babae, maugma ang buhay. Pero kung ang lalaki man na agom ang maugma, nagdududa ang agom na babae. Iyo man ang mga lalaki, nagdududa man sa agom na babae. Naramduman ko sa istorya kay itong nagtrabaho sa abroad na 2 taon. Pag uli niya digdi sa Pilipinas, may bagong mundag na aki sa iyang agom. Kaya kang tigaaling daan su aki, nagkakanta itong lalaki, garis ako, garib ako. Sabi man ka agom na babae, nagdududa. Kadakol kitang duda sa buhay. Mismo nga sa tuyang sadiri, pigdududahan ta minsan na dahi ko kaya inigibuhon, dahi ko kaya ini ma-achieve sa sakuyang buhay. And worst, we do not only doubt ourselves, we also doubt other people. That is precisely the very picture of Thomas. Nagduda sa satuyang kagurangan. Alagad after seeing and touching Jesus' tangible and physical wounded body, he made his greatest profession of faith and eventually became the greatest proclaimer of faith sa iyang pagsunod sa satuyang kagurangan. Sabi ko man kasubago, he traveled outside Roman Empire. Saro siya kan mga apostol na nagluwas sa Roma. Tanganing magproklamar kan marhay na bareta. And so he went as far as India. Yan. Siya ang patron kan India. Patron saint of India. Kaya kadaklan kan mga ngaran sa India, igwa perming ngaran na Tomas. Dahil kan sa iyang pagproklamar duman sa lugar na ito, kan marhay na bareta. So ano po ang pwede niya itong manudan sa istorya kan buhay ni Tomas? Lalong-lalo na, tigtutukduan kita kaili, how do we overcome doubts sa satuya po buhay? Number 1, na suggestion. Tanganing maiwasan niya ito ang pagduda. We must set a goal or a dream in life. Kapag igwa ka pong goal, igwa kang pangaturugan na gustong ma-achieve sa imong buhay, no amount of doubt, no amount of trials, hurdles, or difficulties will hinder you from achieving your goal. Because when you are committed to attaining that goal, dahil ka pwedeng hadlangan kay ano man ang pagbalo asin problema sa buhay. Di ba ga? Gusto mong mag-asenso sa buhay? Dakol na mga setbacks that you will experience along the way.
Pero, day dapat ini ulang sa imo, tanganing makamtan mo, itong sa imong minamawot sa buhay. Si Tomas po, initially, he doubted the Lord. Later, became a great Christian missionary. He was focused on his goal and dream of becoming Christ follower and preacher of good news. Ibig sabihin sa iyang pagduda, dahil ito naging hadlang, kundi naging hagdan. Tanganing mas makamtan niya ang sa iyang kamamutan na magsulod sa satuyang kagurangan. That was his dream. That was his goal. Kaya, naging itong dalan sa iyang pagduda, tanganing makarani siya sa satuyang kagurangan. Sirig man kayo sa paghiling ko pong attitude na magayon man niya itong maadaptar sa satuyang buhay. Second suggestion, let us, like what Thomas did, change our attitude towards failure. Of course, if you want to succeed, you will most likely experience setbacks, obstacles, and failures along the way. And ining mga bagay na ini would make us feel insecure. Pero sabi nga ni po kayan, pag nabasa ko, failure is an information. When you fail, you are being informed. It is as if it is telling you that experience to evaluate your experience. If it fails, try a new approach. Iyo baga po? Ibig sabihin, igwag sada, nakaipuhan mong itama, kaya you fail. You failed in your efforts. With all humility, let me share this with you. The first time I took the bar exams, I failed. Di po ako nakapasa. And it was a very hurting experience for me. Pero dahil ito nagtapos duman. When I took it the second time, so I made it. So I learned a lot of lesson from that experience. Sabi ko nga niya sa sarili ko, if God allows me to become a lawyer outright during my first attempt, siguro dahil na po ako digdi sa tubangan nindo. Nahiling na siguro nindo ako sa korte, nag-aabogado, bako na ako nganyan padi. So that's a very good lesson in life to learn. God has greater plans for you and me. Aram niya po kung ano ang mas maray kaysa sa tuya. So if you fail the first time, don't be discouraged. Try a new approach. Sabi nga ni Kayan, failure is an information telling you to evaluate your experience. If it fails, try a new approach. And whenever you are confronted with failures, with doubts sa imong buhay, get up, bumangon. Sabi kan mga hobbiness mo niyan, move on. Dust yourself off, palpagan ang sa imong sarili, revise your course, and begin again. That's precisely what St. Thomas did sa iyang buhay. He failed first by his doubt, but have done some realignment. Kaya, he became later on the greatest confessor of faith with his words, "My Lord and my God." And not only that, he became the great proclaimer of faith. And so he went as far as India to proclaim the good news. So namumutan ko mga tugang, tigibitaran kita kainig sa tuyang selebrasyon, naarugon ta po, ining pinahiling sa tuyang ehemplo ni Santo Tomas Apostol, whose doubts are not failures, but an example of faith. Hindi hadlang, kundi hagdan. Amen? Sa ngaran ka naman, kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nakikimaherak na namimibi, nagdudulot nin sa mong dapat na paglingkod sa ibo, tanganing atamanon mo, ang mga balaog mo sa mo, nahuli kan pag-omaw, sa pagpahayag nin pagtubod ni Santo Tomas Apostol, makadulot kami kan sa imo nin mga sakripisyo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas sa espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan, kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatugloan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip, kaming nagsasaranong nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, purabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, kasin sa gilaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaili. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirig man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Iramdaman niya to sa special na paagi, itong mga kapamilya ta, kapuso, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, tamimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin Santo Tomas Apostol, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siringmanan kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga ang samong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, parasan sa iyang katuninongan na sin pagkaburunyok, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahadet sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. pumunyan na hira, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamuraw